فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء، فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. M baadiŋ Gambiyanoolu, aniŋ m baadiŋ duniyaa hadamadiŋolu bee. Duniyaa kono bii meŋ be keriŋ, a maŋ duniyaa kumpa. Ɲiŋ mu kanunteeyaa yaamaroo le ti doroŋ, puru ŋa ɲoo so hakkiloo la, ka a tandi ko ntolu le bota baa kiliŋ, faa kiliŋ, ntolu le taa mu yaa ti. Ɲiŋ maŋ ke politik kacaa ti de, ɲiŋ maŋ ke politik diyaamoo ti. Diyaamoo meŋ be keriŋ bii, m bee ye a kalamuta ɲoo la le. Wo le mu diyaamu kiliŋo ti. N fanaŋ ko bii, n na yaamarindiŋo, n na londindiŋo, n niŋ alu se deŋ, ŋa alu kafu ɲoo ma, puru n se ɲoo so hakkiloo la jee. Wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ kuuraŋo meŋ be keriŋ Gambi, kuuraŋo meŋ be keriŋ bii, moo kana moo naanee a la de. Ntolu ye a loŋ wo, m maŋ a loŋ wo, a be Gambiya jaŋ ne. Because a be duniyaa bee le kono. Ntolu ye a loŋ wo, m maŋ a loŋ wo, a be Gambiya jaŋ ne. N si a fo le ko, m maŋ a loŋ foloo, a be jumaa le la, jumaa le ye a soto. Bari n te a fo la astafurlahi de. Bari ɲiŋ coronavirus be Gambiya jaŋ ne. N si a fo faŋ a meeta jaŋ ne, bari a be jaŋ ne. Gambi, n te a fo la coronavirus be Dakar, a be Senegal, wo a be Sierra Leone, a be Guinea, a maŋ futa Gambia. Maybe m maŋ a detect le foloo. Bari n si a fo ko a be jaŋ ne. Anduŋ a kiliŋ maŋ tara jaŋ de. N si a fo ko a jamaa jamaa le be jaŋ. Gambi, ali n kana ɲoo naanee. Coronavirus ye semboo soto tubaabuduu le. A ye semboo soto tubaabuduu le fo ka baŋ. Anduŋ ntolu bee ye a loŋ ne ko ntolu la Gambiya diŋolu mennu be Italy, wolu siyaata. Gambiya diŋo meŋ be Italy, Gambi, ali n kana ɲoo naanee, wo siyaata. Anduŋ coronavirus la semboo baa bee tubaabuduu kono Italy le mu. Anduŋ Gambiya diŋolu mennu be Italy, i be taa niŋ naa ke kaŋ i la bankoo kaŋ, anduŋ wo mu i la droit le ti fo i ye naa jaŋ. Coronavirus, A buka finti moo baloo kono lookuŋ kiliŋ te, lookuŋ fula nte, a si ke lookuŋ jamaa janniŋ i be a loŋ na muŋ saasaa le be i la. Anduŋ Gambi fo ntolu ye masiŋo soto le baŋ, meŋ be a tandi la ntolu la ko coronavirus wo le be Gambia? Ali n kana ɲoo naane mennu bota naŋ Tubaabuduu. Ntolu ye a loŋ ne ko coronavirus bii, Tubaabuduu banku kiliŋ te jee, a maŋ tara daameŋ to. A si ke faŋ maybe nte meŋ be diyaamu la, ali nte ye a soto, bari m maŋ a kalamuta ko a be n na. A si ke. Anduŋ wo ɲoŋ jamaa jamaa si tara noo jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko a si tara i la, i maŋ a kalamuta ko coronavirus be i la. So mansakundaa la yaamaroo lem ɲiŋ ti. Ali gathering stop. Ali ŋa a stop ka buloo dii ɲoo la. Ali a stop. Jankaroo le be keriŋ. Ali ŋa a stop ka buloo dii ɲoo la. Ali ŋa a stop ka ɲoo hug. Ali gathering baalu stop. Niŋ mansakundaa si yaamaroo moyi, ali ɲiŋ political activist ɲolu bee stop. Niŋ i ye a moyi i be political activist ke la, i la moolu le, saayaa maŋ duŋ i la moolu le kono. Bii ntolu mennu be jaŋ, atolu ye a loŋ ne Tubaabuduu banku jamaa be jee. Bii niŋ i dunta supermarketolu to, bitikolu to, taariŋ feŋolu banta. Haka moolu maŋ lafi ka finti ɲoo kaŋ koteke. Niŋ i ye Tubaabuduu banku jamaa maa, karambuŋolu soronta, company baalu soronta, airportolu la in and out daŋo dooyaata. Meŋ mu diyaamoo laalu ti, ali finti, ŋa bo politikoo kono, ŋa ɲoo faasaa, ŋa n na bankoo faasaa, ka a tandi bankoo diŋolu la ko, ɲiŋ ne be keriŋ duniyaa kono. Ɲiŋ maŋ ke politik diyaamu ti de, ɲiŋ maŋ ke politik kacaa ti de. Ɲiŋ maŋ ke ɲoo naanee kumoo ti. Hey, Gambi, ntolu maŋ wo semboo soto foloo, meŋ si a tinna ko ntolu si ɲiŋ bankoo control noo, dunnaalu mennu be duŋ na, wo fintilaalu mennu be finti la, ka a je ko wolu doodoo be kendeyaariŋ ne, wo mennu be duŋ na aniŋ duuma siloo la, ka a je ko ntolu ye wo bee control. Gambia maŋ wo semboo soto. Aniŋ nasaaraalu la bankoo maŋ wo semboo faŋo soto. Because i la boodalu, i la foronkeeroolu, bankoolu soota ɲoo kaŋ ne aniŋ Tubaabuduu. Tubaabuduu a banku kiliŋ te jee, ɲiŋ coronavirus maŋ tara daameŋ to. Anduŋ nasaaraalu, a maŋ ke ɲoo naanee kuma ti, Ala ye i so le. Ala ye i so le de. So ali n kana ɲoo naanee fo niŋ kuuraŋo dunta n na bankoo kaŋ, a ye semboo soto, waatoo le mansakundaa bi naa kuu ke noo la jee. Anduŋ jaŋ mansakundaa maŋ wo semboo soto, Afrika mansakundaa maŋ wo semboo soto. N si yaamaroo meŋ ke noo ɲoo la, wo lem ɲiŋ ti ko, insaanoo faŋ, ali n kana taa ɲoo yaa. Ali n kana taa ɲoo yaa, n kana buloo dii ɲoo la faŋ. Nte bota saatewo meŋ to, Holland, banku maŋ sembe soto wo ti duniyaa kono, bari a be faariŋ jee le tep. Coronavirus be England ne, banku maŋ sembe sonoŋ soto wo ti. Coronavirus be America le, banku maŋ sembe soto wolu ti. France fanaŋ. So ali a fo n ye, coronavirus, muŋ ne ye a tinna a te duŋ noo la Afrique? Muŋ ne ye a tinna a te duŋ noo la Gambia? Muŋ ne ye a tinna a te duŋ noo la Gambia? Anduŋ coronavirus be Gambia le, a jamaa. Coronavirus be Senegal le, a jamaa. Mansakundaa la yaamaroo lem ɲiŋ ti. Ali politikoo tu jee, ali gathering tu jee, ali politikoo tu jee totally. Ali si kuwo kurundiŋ ke noo, ali ali la bankoolu moolu kanta, ali ali la bankoo moolu deemaa, meŋ si a tinna ko, aniŋ a tara jankaroo a dunta jaŋ ne fanaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko a be jaŋ ne. Bari janniŋ ntolu be wo kalamuta la ko a be jaŋ ne, waatoo n na fondinkee jamaa faata, wo waatoo n na baariŋ musu jamaalu faata, wo waatoo n na dindiŋ jamaa faata, wo n na musu keebaa jamaa faata, wo waatoo n faaɲolu jamaa faata. Jaŋ meŋ ye a loŋ ko aniŋ proper diagnose, i buka a soto noo jaŋ. Niŋ i taata A, A be meŋ fo la, aniŋ B be meŋ fo la, a buka ke kiliŋ ti. Aniŋ proper malaria diagnose, i buka a soto noo jaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, jaŋ medical care, aniŋ bii a be kooma le. I be a kata kaŋ baake le, bari aniŋ bii a sembemaa be kooma le. A sembemaa be kooma le. Bari ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ko coronavirus be Gambia le. A si ke nte meŋ niŋ ali be diyaamoo la, a si ke ŋa a soto, m maŋ a loŋ foloo. Bari ka a fo ko coronavirus te jaŋ, ali kana wo muta. Ka a fo ko ali ŋa ɲiŋ karaŋ, yaa, diinoo le mu, ali a karaŋ. Ala se mantayaa beŋo ke noo n ye jee. Bari Gambi, ali kana ɲina de. Ala ye mennu so diinoo la karoo la ka tambi ntolu ti, wo le mu Saudi ti, Mekka ti, bii wolu bee ye i la bundaalu soroŋ ne. Wolu bee ye i la bundaalu soroŋ ne de. Niŋ i ko Makka soronta le, niŋ a maŋ ke sali waati niŋ sali waati, bari jamaa te beŋ na jee. Woto ntolu be muŋ ne ke la Ala ye, fo meŋ si a tinna, a ye diinoo bondi mennu bala, a ye mennu buuɲaa ka tambi ntolu ti, a ye mennu lafi ka tambi ntolu ti? Ntolu be muŋ ne ke la Ala ye? M be filibante kumoolu fo la ɲoo ye WhatsApp groupoolu to, haa, i be ɲiŋ ne miŋ na, i be ɲiŋ ne karaŋ na, i be ɲiŋ ne ke la, fo meŋ si a tinna ɲiŋ jankaroo te i maa la. Alamaa Ala ye alu deemaa mennu be a karaŋ kaŋ. Alamaa Ala ye alu kanta. Bari ka a fo ko coronavirus te duŋ noo la wolu maariwolu kaŋ. Alamaa Ala ye ali la kumakaŋo londi. Alamaa Ala ye ali la kumakaŋo londi. Bari meŋ mu ɲiŋ bee 12 ti, Gambi, i mansakundaa si a noo, ali karambuŋolu faŋo bee soroŋ. Ali maŋ a semboo soto. Ali maŋ a facility soto. Ali karambuŋolu soroŋ. Tubaaboolu ye a ke kaŋ ne, nasaaraalu be a ke kaŋ ne, banku koteŋolu be a ke kaŋ ne, mennu ye a semboo soto. Ala ye mennu yiriwandi ka tambi ntolu la. So ntolu mennu maŋ a semboo soto, anduŋ maŋ a yiriwaa fanaŋ soto foloo. So m be m batuŋ na le fo niŋ moo keme keme jamaa be faa kaŋ, waatoo le n ko m bi naa ke la, waatoo a ye bankoo bee baŋ. Ɲiŋ meŋ be keriŋ, Ala la kuu le mu de, Ala la semboo le mu. Ali n se duwaalu kafu jaamaŋolu to, misiroolu to, coojoolu to, n na buŋolu kono, n na laadulaa buŋolu kono. I ŋa a tara a be jaŋ fanaŋ fo Ala maŋ a daŋ na. Ala maŋ a semboo dooyaa a la. Bari ka a fo ko a te jaŋ, nte Sila Ba Samate ko coronavirus be jaŋ ne. Ala la luwolu, i ye a loŋ ko moolu le ka bo naŋ Italie, moolu le ka bo naŋ France, moolu le ka bo naŋ UK, moolu le ka bo naŋ America, anduŋ i bee ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Tourism fanaŋ ka naa jaŋ ne, tubaaboolu be siyaariŋ jaŋ ne, anduŋ tubaaboolu be naa kaŋ ne. Anduŋ moo te a fo la ko tubaaboolu mennu ka naa jaŋ, aniŋ proper checking, muŋ ne i ka a soto airport to le baŋ? Hani. Aniŋ proper checking, i ka a soto land border to le baŋ? Hani. Ali a fo n ye baŋ, land border jumaa le ye scanning soto, ka a tandi moolu la fo fever le be i la, or fever te i la? Ali a fo n ye baŋ, Senegal niŋ Gambia border, ali a fo n ye baŋ, muŋ ne be jee? Ntolu be Senegal kono le de. Bari tubaaboo, a moofiŋ, a Japanese o, i bee ka naa niŋ land border la jamaa. I bee ka naa niŋ land border la. So bii i ŋa a tara ko, ntolu la mansakundaa ye a muta ko, coronavirus maŋ tara Afrique, or coronavirus maŋ duŋ Gambia, wo maŋ ke kuma sotoriŋ ti. Wo maŋ ke kuma sotoriŋ ti de. Coronavirus, janniŋ Afrikanoolu be a loŋ na ko a dunta jaŋ, wo be a tara la a tardeta baake. Ntolu mennu ye a loŋ ko m be siiseriŋ faa la Ala la luwolu malaria, maybe aniŋ coronavirus si i faa fayi ko malaria lem. Jaŋ buka moo proper diagnose ke noo moo ye foloo. Jaŋ m be lopitaanoolu fanaŋ maa la le domandiŋ ke de, n te alu tu la jee. Aniŋ private clinicoolu domandiŋ, n te alu tu la jee. Jaŋ private clinicoolu, ali ka moo morondiŋ je ɲiŋ private clinicoolu to dookuwolu la. I jamaa be jee 99%, i bee be dookuwo la Royal Victoria Hospital. N kafuɲoolu le taa mu lopitaanoolu ti, m be alu maa la le de, m be tooɲaa fo la ali ye ne bii. Niŋ i taata ɲiŋ private clinic jamaa to, i si kodi jamaa muta alu bulu, baawo i ye a ke nte faŋo la le siiɲaa jamaa. Anduŋ n ɲaa kuntuta a maŋ tafu, m be alu fanaŋ tolu fo la le. Niŋ i ye kodi jamaa muta n na patientolu bulu, i feŋ maŋ tu jee fo saayaa. M be ɲiŋ siloo kaŋ ne Ala la luwolu. I feŋ maŋ tu jee fo saayaa. I si ambalansoo moyi. I ka taa i ke miŋ to, Royal Victoria Hospital puru i ye i labaŋ jee. I ka i samba Royal Victoria Hospital le puru i ye i labaŋ jee. Moolu ka i laa i la ɲiŋ private clinicolu to le. Fo musu konomaa lem baŋ, fo yellow fever lem baŋ, fo malaria lem baŋ. Bari niŋ feŋ maŋ tu jee, itolu ye a loŋ ko feŋ wo ferendiŋ te jee koteke saayaa le tuta jee. Niŋ Ala maŋ i deemaa, janniŋ i be futa la wo hospitalolu to, Royal Victoria Hospital, i niyo ye bo siloo kaŋ. Ala la luŋ wo luŋ, ambalansoo meŋ ka taa Royal Victoria Hospital kono, a ka siyaa tenti le. A ka siyaa tenti le. Wo last minute o, anduŋ 19%, 99%, wo maarii ka i danku Ala niŋ kiilaa ma le. Feŋ maŋ tu jee fo saayaa koolaa. N be alu maa la le de. Anduŋ fo ŋa tooɲaa fo ali ye. N kanuntewolu le taa mu ɲiŋ jamaa ti. N te ali la dulaalu too fo la. Bari ali ye a loŋ ne n ka kumakaŋolu mennu fo. Ali ka kodoolu le muta Gambiyanoolu bulu, jankaritoolu bulu, kurantoolu bulu. Anduŋ ali buka i jaara noo a ɲaama. Fo niŋ saayaa dammaa le tuta jee, ali ye i bulandi ali la ambalansoo kono, ali ye i rush to Royal Victoria Hospital. Wo le mu i la saayaa batuŋ dulaa ti. Gambi, ali ŋa n hakkiloo yele, ŋa n ɲaalu yele. Ŋa a loŋ meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Ŋa a loŋ meŋ be keriŋ ɲiŋ jamaanoo kono. Ntolu maŋ wo feŋ soto foloo. Ali ka jiki ɲiŋ private clinicolu la, wallahi liyajim, a jamaa be jee, i maŋ tara sila kaŋ. Ɲiŋ bankoo tooɲaa diyaata Ala ye, n ye doolu fo, i ko be deyi la doolu la, wallahi i niŋ Ala faŋo si taki ɲoo la. Bari ɲiŋ private clinicolu, i jamaa be jee, i maŋ tara sila kaŋ. I maŋ tara sila kaŋ de. I maŋ tara sila kaŋ. Ɲaalu lafita jaaraloo la. Ali ali la moolu samba Royal Victoria Hospitaloo to. I ka i labanji jee le to. Anduŋ i jamaa be jee, i la noosoolu le mu, i la dokitaroolu le mu, i bee be dookuwo la ɲiŋ Royal Victoria Hospital. Juriŋ somandaa i ye wo dookuu Royal Victoria Hospital, 12, 1 o'clock, i ye taa private clinicolu to, i ye dookuwolu ke jee fanaŋ. Ate wo moo kiliŋolu le, i ka wolu le bondi ɲiŋ i la jankaritoolu koritee la, i ye i rush Royal Victoria Hospital, i ye taa saayaa batuŋ jee. So a nafaa le, wo si a tara i ye kodi jamaa jamaa muta ali la moolu bulu, ali la kafuɲoolu bulu, ali la wuluulaalu bulu. Niŋ feŋ maŋ tu jee fo saayaa, i ye i rush Royal Victoria Hospital, i ye taa saayaa batuŋo to. Anduŋ wo to fanaŋ 99%, i buka bo jee, i buka kana jee. Because ɲiŋ private doctorolu, clinicolu, i ye i faariŋo le samba Royal Victoria Hospital. A ka ke i la moolu ye bono fula le ti. A ka ke i la moolu ye bono fula le ti. So n kumu, ɲaalu se n na yaamaroo moyi, ali ye domandiŋo meŋ soto, ali taa Royal Victoria Hospital. Ɲaalu lafita proper testing ke la, ali taa Royal Victoria Hospital. I ka alu labandi jee le to, ɲiŋ saasaa jawuyaata. Wo si a tara janniŋ i be alu samba la jee, wo si a tara ali la, almost, n si a fo le ko, ali niŋ jalaari buloo be ɲoo kono. Janniŋ i be futa la Royal Victoria Hospital, wo ka a tara i banta fek, wo ka a tara i niyo jiita, i baloo baŋ. I buka soŋ moo ye faa itolu yaa de. I la diagnose kiliŋ te jee meŋ ka correct ɲiŋ bankoo kaŋ. I la diagnose kiliŋ te jee meŋ ka correct ɲiŋ bankoolu kaŋ. Ɲiŋ hospitalolu bee be wo le ɲaama. Ɲiŋ private clinicolu bee be wo le ɲaama. I la diagnose kiliŋ te jee meŋ ka correct jaŋ. Ali i bo i to. I ka naafuloo doroŋ ne tiɲaa ali bulu. I ka sotofeŋo dammaa le tiɲaa ali bulu. Niŋ i si a se i ye i test, i ye so kuma baalu fo i ye. I se feeroo bee ke pour que i ye admit. Aniŋ meŋ maŋ ke malaria ti, i si a fo i ye malaria. Aniŋ meŋ maŋ ke diabetes ti, i si i ke diabetes patient ti. Bankoo bee keta diabetes patient ti. Jaŋ bankoo bee keta diabetes patient ti. Aniŋ i maŋ malaria soto, i si i ke malaria ti. Pour i ye taa boori daa jawolu saŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka i ko 700, 800 dalasi. Meŋ maŋ i miira a daa kono domoroo la, i ye wo diagnose, i ka a ye ko taa malaria booroolu saŋ naŋ, wo le be i la. Parce que 90% wo malaria faŋo buka tara wo la, niŋ i maŋ laa wo la, i ye taa another test ke another place. Wo i ye taa another clinic to. Jaŋ niŋ i taata clinic 10 to, wallahi i ka result 10 ne soto meŋ ye a loŋ ko 90% i bee maŋ ke kiliŋ ti. So atelu be a fo la moo ye ko, haa, coronavirus maŋ tara Gambia. Ali maŋ malaria meŋ ye a loŋ ko niŋ a be jaŋ ne for 1000 years. Biriŋ mumuɲolu jamaanoo fo ka naa tuki bii la. Ali buka proper diagnose dii malaria faŋo la. I buka proper diagnose dii noo malaria faŋo la. Niŋ i bota malaria, i ko i diabetes patient, i ye bankoo bee ke diabetes patient. I ɲanta meŋ domo la, i ko i mu diabetes patient le ti. I ye i balindi domoroo siifaa bee la. I ye i la kuuraŋo jawuyandi, i buka vitamin faŋo soto i baloo kono koteke. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Medical and Health meŋ be jee, n faŋo wuluudiŋo le mu. N faŋo wuluudiŋo le mu. Bari n diŋ, n be a fo la i ye ko, Sila Ba Samate ko, ali niŋ mansa ye sii, ali ye ɲiŋ private clinicoolu, ali ye i talaa bankoo kaŋ. Private clinicoolu, ali ye i talaa bankoo kaŋ. A siyaata, anduŋ every day a ka siyaa le. I ka niitoora fula le dii hadamadiŋolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niitoora foloo foloo mu meŋ ti, i ka moolu la sotofeŋolu le taa i bulu. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, i ka i diagnose meŋ na, wo buka tara i la. Fo i ye i diagnose kuu la, ɲiŋ ye a loŋ ko saayaa sutiyaata i ma, i ye i paak, i ye i bulandi ambulance kono, ambulance meŋ ka bo Brusubi every day, ɲiŋ private doctorolu clinicoolu to every day, ka taa Banjul. Ali tooɲaa fo. Hani niŋ nte maŋ a nankamoo fo ali ye, bari Royal Victoria Hospital i ye a loŋ. Jaŋ, ambulance meŋ ka taa moo taa suwo kono, a ye a roosi Royal Victoria Hospital, wo daŋo dooyaata de. Ambulance ka i taa suwo kono le, i ye i samba clinicoolu to. Ali a fo n ɲe, ambulance jumaa le naata bondi naŋ Royal Victoria Hospital, i ye moo taa, i ye i samba Royal Victoria Hospital? Wo daŋo dooyaata de. Ɲiŋ bankoo kaŋ bii, ambulanceolu ka taa moolu taa le i la suwolu kono, i ye i samba clinicoolu to. Wo clinicoolu to, wallahi, i la tili foloo, clinic wo clinic jaŋ, i ka 2000, 3000 spend. Wo le mu a foloo ti. Wallahi, diagnose siifaa bee. Ite ye i miira jankaroo siifaa wo siifaa meŋ jawuyaata, wo diagnose dulaa to i be wo le laa la ite la kuurantoo kaŋ. Niŋ Ala maŋ i deemaa, i ye a loŋ ko wo kuurantoo, a ye diŋo soto tubaabuduu le. Wo a maamariŋo be tubaabuduu le. Wo a barindiŋo be tubaabuduu le. Wo a ye moo soto tubaabuduu le, meŋ be wo kodoo kii la itolu ye naŋ jaŋ. Wallahi, ite la kuuraŋo ka jawuyaa le. Ɲiŋ maŋ i ke kuu, i se i teki teki, i ye buloo niŋ jalaari buloo duŋ ɲoo kono. Kuuraŋo doolu be jee, ɲiŋ i ye a laa hadamadiŋo kaŋ meŋ maŋ tara a la, wallahi, niitooroo faŋo dammaa a ka wo kuuraŋo siyaa a ma le. Jaŋ i ka wo le ke jaŋ. Haka i faŋolu la soto buloo kaŋ. Haka i ka kodoo meŋ, i be feŋo meŋ soto la wo maarii ɲolu kunto. Hey, kuwo doolu be jee, wolu be bo la le. Wolu be bo la le de. Kuwo doolu be jee, wolu be tu la jee le, wolu be bo la le. Kuwo doolu be jee, wolu te tu noo la jee. Wolu te ke noo la fo baloo ti. Fo wo doolu ye fo doroŋ. Fo wo doolu ye fo doroŋ. Gambi, mansakundaa ɲanta kuwo doolu fo la le a ye seneyaa, i ɲanta kuwo doolu bo la le a ye seneyaa. Faasaaroo be ke la tooɲaa le kaŋ. N na diyaamoo bii, a fintita ɲiŋ coronavirus le kaŋ. Bari fo ŋa kuwo doolu maa, mennu ye a loŋ ko fo ŋa wolu doolu fanaŋ fo doroŋ. Nte ko, Gambia maŋ wo facility soto, doktaroolu mennu be jaŋ, jamaa be jee, i be Royal Victoria Hospital, i ye i la private clinicoolu yele. Hey, mansakundaa ɲanta controloo soto la wolu to le. Mansakundaa ɲanta controloo soto la wo to le. Jaŋ booroo maŋ control soto, i ye kodoo soto, i ye booroo soto, i maŋ kodoo soto, i maŋ feŋ soto, i maŋ jaate kendeyaa soto. Bari aniŋ a tara i ye kodoo soto, wallaahi, niŋ i maŋ i hakkili tu, i buka jaata kendeyaa fanaŋ soto. Niŋ i maŋ i hakkili tu, aniŋ a tara i ye kodoo soto, niŋ i maŋ i hakkili tu, i buka jaata kendeyaa fanaŋ soto. Because private clinicolu le siyaata. Anduŋ private clinicolu, i ka jankaroo meŋ laa n na moolu kaŋ, wo jankaroo buka naa taraaye i la. Ali ka kodi baalu le laa i kaŋ, ali ka kodi baalu le muta i bulu. Anduŋ wo jankaroo buka naa tara i la. Sako bii duniyaa bee jankaroo. Atelu be a fo la ko a maŋ futa Gambia. Wo nte tooɲaa ti. Coronavirus be Gambia le. Ali maŋ a loŋ, ali maŋ a loŋ. Bari coronavirus be Gambia le. Coronavirus be Gambia le. I meŋ wo merendiŋ si i diŋo muta noo suwo kono, ali i muta. I meŋ wo merendiŋ si i siŋo talaa noo, i bi taa daa wo daa, ali ye ali siŋolu talaa. I meŋ wo merendiŋ ye a loŋ ko political gathering a maŋ nafaa soto, i te taa noo jee, kana taa jee. Kana moo faasaa meŋ si a tinna siniŋ saama kuu si laa i kaŋ, i te a bondi noo la i faŋ kaŋ. Wo le mu ɲiŋ jankaroo ti de. Ala ye nasaaraalu le so ka tambi ntolu la. Bari a be i kaŋ ne, i maŋ a bondi noo i faŋ kaŋ. I maŋ a semboo soto noo Ala bulu, i maŋ a ɲaameŋo soto noo Ala bulu, i maŋ a londoo soto noo Ala bulu foloo. Foloo. Sako ntolu meŋ ye a loŋ ko n maŋ a londi soto, n maŋ a ɲaameŋ soto foloo, n maŋ a facility soto, n maŋ feŋ soto fanaŋ meŋ si a tinna ntolu ko, hey, n taata Silabaa test le, coronavirus le be Silabaa la. A si ke coronavirus be nte fanaŋ faŋo la le de. Bari n maŋ a loŋ. N maŋ a loŋ. Because n taata hospital, n taata clinic, i be meŋ fo la ɲaa niŋ meŋ be keriŋ, ate 99% a buka ke kiliŋ ti. A buka ke kiliŋ ti. Itolu be meŋ fee doroŋ, ite maarii meŋ naata, muŋ ne be ite la juboo kono? Ite bota muŋ ne le bala? Itolu be wo doroŋ ne fee jaŋ, clinicolu bee le. Jaŋ clinic kiliŋ te jaŋ meŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa fo la patientoo ye. Jaŋ niŋ i be a loŋ ne i jaatoo ye tara kendeyaariŋ, i ye taa clinic kiliŋ to jaŋ. Wallaahi, i be kumakaŋo meŋ fo la i ye. I be kumakaŋo meŋ fo la i ye. Ite faŋo be a fo la, he, bari nte dulaa buka n dimi. Kiliŋ te jaŋ, clinic kiliŋ te jaŋ, i ye taama, i ye duŋ konoto, i ko you are okay. Ali a fo n ye, jumaa le nene wo soto Gambia kono jaŋ? Saayiŋ niŋ i dunta clinic, jaŋ niŋ i be i too safee la, you pay 400 dalasi. Niŋ too safee bota jee, i ye taa checking na, you pay another money. I ye taa checking na, you pay another money. I ye i samba lab, you pay another money. I ye taa, janniŋ ite be finti la, wallaahi, janniŋ ite be finti la wo clinicoo kono, niŋ i maŋ i keeku i ka 1000 plus doo le or 2000 more. Anduŋ booroolu maŋ naa wo to foloo de. Booroolu maŋ naa wo to foloo. And even in Western world, 50 euro ka bayi ite bulu clinicoo kono jaŋ ne. Boori maŋ naa wo to foloo. Wo mu kayira ti, wo nte kayira ti. Ɲiŋ lopitaanoo booroolu naata, ali ye a bee sawundi. Atolu moo kiliŋolu le be dookuwo la clinicoo to, atolu moo kiliŋolu le be dookuwo la Royal Victoria Hospital. Ali ye mansa la booroolu bee suuɲaa. Baa tereyaariŋo kaŋ. Ali ye mansa la booroolu bee tabaleyaa, ali ye a bee samba ali la clinicoo la. Booroolu, hospitaloolu bee emptyta. Anduŋ atolu moo kiliŋolu le be dookuwo la clinicoolu to, atolu moo kiliŋolu le clinicoolu soto. Labaŋo fuwaaroolu niŋ i taata hospital to, i te feŋ tara la jee, i te feŋ soto la jee, i te feŋ tara la jee. Wo fuwaara kiliŋo, ali ye i samba naŋ clinicoolu to, ali ye i muta jee, ali ye wrong diagnose dii i la. Fo i la saayaa waatoo ye menace i la, ali ye i murundi dulaa to, i ye taa faa daameŋ to, ali ye booroolu bee suuɲaa daameŋ to. Baa tereyaariŋo kaŋ. Moolu be i deyi noo la ɲaadii? Ɲiŋ bee te ke noo la dewo ti, ɲiŋ bee doolu be jee fo wo ye fo. Ɲiŋ doolu be jee fo wolu ye fo. Atolu moo kiliŋolu lemu. Hospitaloolu to feŋ te jee, ali ye booroolu bee tapale, ali ye booroolu bee suuɲaa. Ali ye samba ali la kilinikolu to. Jaŋ ali a fo n ye, doctor or dispenser jamaa le be dookuwo la only a la clinic to, a maŋ tara dookuwo la, or a maŋ any moo soto meŋ ye a loŋ ko i be a la clinic to, i maŋ tara dookuwo la Royal Victoria Hospital. Wo maŋ soto ali kono. Wo clinic te ɲiŋ bankoo kaŋ. 99% ɲiŋ soomandaa i bee be dookuwo la Royal Victoria Hospital. 12 o'clock be kuma doroŋ i ye bori taata clinicolu to. I moo moo niŋ ka salary fula le soto every month. I be a muta la Royal Mansakundaa bulu, i be a muta la private fanaŋ bulu. Ali ye naa muru koteke, ali ye Mansa la booroolu bee suuɲaa. Ali ye Mansa la booroolu bee suuɲaa, ali ye a samba private to, clinicolu to. Ali si naa muru koteke, ali te tooɲaa fo le patientolu ye. Ali ye diagnose, wrong diagnose. Ali ye i la kodoolu bee muta i buloo kono. Kodoo muta i buloo kono koolaa fo i la saayaa waatoo ye mina sii la. Ali ye i bulandi ambulance kono, i ye taa saayaa tara Royal Victoria Hospital. Ali ye a miira ali ka Mansa le naane, ali ka ali faŋo le naane. Ali ka ali faŋo le naane. Nte be ɲiŋ siloo kaŋ Ala la luwo loŋ. I ka ambulance meŋ je a be tambi la ɲiŋ siloo kaŋ Ala la luwo loŋ, a ka siiɲaa 13 ti. Anduŋ 99% wo maarii ɲoolu buka baluu koteke. Hani bii ŋa Mansa sooneyaariŋo le soto waayi. Ŋa Mansa sooneyaariŋo le soto hani bii. Ko doolu be jee, wolu be bo la le de, because a be fo la le. A be fo la le. Hani bii Mansa sooneyaariŋ baa le be siiriŋ. So bii ɲaatoolu be moolu encourage la ka a fo coronavirus te ɲiŋ bankoo kaŋ, wo nte tooɲaa ti. Wo nte tooɲaa ti, ali bee tapaleyaa. Ali bee moo kuruŋ. Royal Victoria Hospital, ambulance jelu le ka duŋ jee Ala la luwo luŋ, Ala la waati wo waati? Wo patientolu ka bo naŋ mintoo? Wo patientolu i ka bo naŋ miŋ? I bee ka bo naŋ private clinicolu le to. Haka atolu ye a loŋ ne ali ye meŋ ke Royal Victoria Hospital. Haka atolu ye a loŋ ne ko atolu moo kiliŋolu le be dookuwo la jee. Nte ye a semboo soto, ɲiŋ private clinicolu m be ali bee clear up la, ali bee lem cew from A to Z. Adama Barrow ate tubaabu duu banku kiliŋ kaŋ. Afrique bankoolu be a boo kaŋ ne a bo. Private clinicolu, they are disaster for your country, for the country. Wolu mu disaster le ti. Bankoo kuu fula, wo le mu first priority ti. Jaata kendeyaa, domoroo. Anduŋ jaŋ jaata kendeyaa be kooma le, because tapaleyaa le be jee. Tapaleyaa le be jee. Jaŋ jaata kendeyaa be kooma le, because tapaleyaa le be jee. Kurundiŋyaa le be jee. Anduŋ fo wo ye bo, n naata jaŋ ka sii jaŋ ka tooɲaa le faasaa. Ka sii jaŋ ka tooɲaa le faasaa. Anduŋ wo tooɲaa, fo i ye banku diŋolu le faasaa. Jaata kendeyaa meŋ be jaŋ, tapaleyaa niŋ kuruŋyaa doroŋ ne ka taama. I ye hospitalolu bee emptyndi. Buŋ kenseŋolu le be looriŋ. Masiŋ kenseŋolu le be jee. Docteur kenseŋolu le be jee. Wo docteurolu meŋ bee be jee, i bee tapalee, i bee kurundiŋ. Itolu kiliŋolu le be private hospitalolu to, private clinicolu to. Ɲiŋ miŋ na so-called bags, i ye a loŋ ne bakoolu kono, i la diplôme bakoolu kono, meŋ ka tara jee, booroolu la importandiŋo, booroolu meŋ wo meŋ niŋ important, i ye a bee sawundi i la clinicolu to. Masiŋolu dammaa, i buka wolu dammaa le move noo. Muna masiŋolu ka moo jaara baŋ? Gambi, ali n jaabi, masiŋo le ka moo jaara baŋ? Masiŋo buka moo jaara de. Masiŋo, wo buka moo jaara de. Boori te ɲiŋ hospitaloolu to, meŋ importanta kiliŋ kiliŋ, ɲiŋ maŋ ke kuu, waatoo doolu be jee, aniŋ paracetamol, i ka foo i la le. Aniŋ paracetamol i ka foo a la le. N be alu maa la le bii. Gambi, n be futa la dulaa doolu fanaŋ to le. N kandita n ka a bee le fo de. Niŋ i ye a jiibee meŋ ka ke ɲiŋ Kombo Banjunu kono, aniŋ provinces, wo buka ke jee. Musoolu, ali bori, n falindiroo maŋ ke hospitaloolu to, ali bori jee. Gambi, tiŋo ti i ye musoo maa 99%. I musoo kuŋo maŋ tu jee, a diŋo kuŋo be tu la jee le. Ali taa, ali ye wuluu lookali. Aniŋ jee, i ka kuriyaa ke jee aniŋ sinindiŋ. N maŋ a loŋ fo mansakundaa ye a loŋ meŋ be keeriŋ. Aniŋ bii i ka kuriyaa ke jee le. Tiŋo ti i ye musoo maa, i musoo kuŋo maŋ tu jee, a diŋo kuŋo be tu la jee le. Muŋ ne ye a tinna Gambi, operationoo siyaata dindiŋ musoolu la mennu ye a loŋ ko i ka taa ka wuluu natural wuluwo to. Aniŋ tubaabu duŋ. Diŋ seyi le be nte Sila Ba Samate bulu, anduŋ i bee wuluuta tubaabu duŋ le. Tiŋo mu Ala la kuu le ti. N be jeelu fo la de. Bari niŋ a tara ko ntolu ko tiŋo mu Ala la kuu le ti, anduŋ ntolu bee ye a loŋ ko tiŋo mu Ala la kuu le ti. I musoo dunta tiŋo kono, Ala la kuu le mu, aniŋ deemaaru baa. Ntolu bee wuluuta le naturally. Bii i ye wuluu santoo to provinces. Muŋ na n be alu maa la le de. N ka a dati kuu le, bari saayiŋ jusoo kandita fo ŋa a bee fo. N ŋa meŋ tooɲee ɲiŋ kumakaŋo kono, ali si ali hakatu. N tiŋo ye musoo maa, muŋ ne ye a tinna Gambi, n tiŋo ye musoo maa, i ka tariyaa la operationoo ke la? Ali buka musoolu tu jee, i taa natural wuluwo la. Muŋ ne ye a tinna, muŋ dalil le be alu bulu? Anduŋ atolu ye a loŋ ko wo hospitaloolu kono, ali buka yeloo soto, ali buka bandaasoo soto, ali buka painkiller faŋo soto. Ali si musoolu muta, ali ye i fara. Wo musoo, niŋ Ala ye a deemaa, musoo si baluu. Bari meŋ baluubaloo siyaata, wo le siyaata. Musoo jamaa be jee, a diŋo si tu jee. Wo musoo niŋ diŋo bee si tu jee. Haka muŋ ne ye a saabu, ali ka dimoo meŋ laa i kaŋ, ali maŋ pain control soto. Aniŋ bulukondiŋ dimoo, niŋ a ye hadamadiŋo maa, a ka finti jusoo le kono. Sako meŋ ye a loŋ ko baloo bee dimoo le mu. Ali buka paree wo la. Haka ali la kuriyaa semboo. Haka ali la kurundiyaa semboo. Ali la ŋaniya jawuyaa semboo. Haka ali ka operationoo meŋ ke, ka ali joo kodoo be ali la wo to. I ye kodoo muta mansakundaa bulu because i ye operationoo le ke. Bari i ye meŋ operate, i ye wo bondi duniyaa kono, i ye wo diŋo fanaŋ bondi duniyaa kono. I ye moolu fondi i la moolu la. Wo le bee be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ Ala la luwo luŋ kuu le mu ɲiŋ ti. Ala la luwo luŋ kuu le mu ɲiŋ ti. Wo le bee be keriŋ ɲiŋ Gambi kono jaŋ. Jumaa le wo negligence saabu? Jumaa le wo negligence saabu? N be tooɲaa fo la le, wo mu mansa la dookuwo le ti. Fo mansa ye moolu le soto dulaa to mennu be kuwolu kisikisi la, ali kana tara Adama bara, ali be faniyaa fo la a ye. Ali tara mansa bala, ali ye tooɲaa fo a ye meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Bari ali be mansa bala, ali be faniyaa fo la a ye. Ali niŋ a tara a ye meŋ loŋ, ali si a tandi a la ko hani wo maŋ tara keriŋ. Bari Adama Barrow, i ye a loŋ wo, i maŋ a loŋ, Ala la luwo loŋ. Moolu le ka faa ɲiŋ hospitaloolu to, mennu maŋ ɲaŋ na faa la. Moolu le ka faa hospitaloolu to, mennu maŋ ɲaŋ na faa la. Anduŋ a sembemaa bee musu konomaa toolu le mu. A sembemaa bee dindiŋolu le mu. A sembemaa bee accidentolu le mu. Bari kuu kiliŋ maŋ n niyo toora, mennu ka taa i ka muroo loo musu dindiŋolu bala, i ka i konoo fara, Ala la luwo loŋ. I ka i fara. Puru hakka, ali ka wo faraloo meŋ ke, i ka kodi baalu le sika i ka a dii alu la. Ali ye booroolu bee suuɲaa hospitaloolu to. Ali ye booroolu bee tabaliyaa hospitaloolu to. Ali ye a bee samba mintoo? Ali la private clinicoolu to, private doctoroolu yaa. Wo maŋ ntolu sii jaŋ de. Nte ye ɲiŋ fo, n be faasaaroo ke la tooɲaa le kaŋ. N maŋ tara doku doku la. Tooɲaa, mansa te ɲiŋ bee loŋ noo la de. Bari jamaa be mansa bala. Ali maŋ tara tooɲaa siloo kaŋ. Ali maŋ tara tooɲaa siloo kaŋ. Anduŋ ali waaɲaari luŋo fanaŋ mi naa le. Ali waaɲaari luŋo fanaŋ mi naa le de. Ali waaɲaari luŋo fanaŋ mi naa le. Ali maŋ tara tooɲaa siloo kaŋ de. Adama Barrow, mennu be i bala, kiliŋ kiliŋ ne mu ke kendoolu ti. Kiliŋ kiliŋ ne be i bala meŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa fo la, i ka a futandi la, ɲiŋ ne bee banta. Wo ɲiŋ ne be keriŋ. Niŋ i naata, jamaa be jee, i be kuma diimaa le fo la i ye. I be a fo la i ye yes sir, yes sir. Bari a maŋ sir de, it's yes, no, yes, no. I faŋolu la interest kaŋ, aniŋ ite tuloo la diyaɲoo, i ka wo le fo i ye. Bari ite faŋo ye a fo le. I faŋo ye a fo le, ŋa i la interview doo je i niŋ Sidi Cissé. Well, that was very interesting. I ka mennu fo i ye aniŋ mennu be keriŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Fo i ye i tewo siti, i ye doolu wafati i bala. Nte maŋ lafi ka naa i bala de. N maŋ suula palaasi la i bulu. N maŋ suula feŋ na i bulu fanaŋ. Bari tooɲaa, n be i bala fanaŋ, n be wo fanaŋ fo la i ye ne. Bari jamaa be i bala. I maŋ tara tooɲaa fo i kaŋ i ye, Adama Barrow. I ka kodoo muta i bulu, i ka kodoo muta mansa bulu, i ka a dundi kuwo doolu to, i ka kuma jamaa fo i ye mennu maŋ tara keriŋ. A bee mu manaa manaa kumoolu le ti. A bee mu manaa manaa kumoolu le ti. I la evidenceolu jamaa be nte bulu. A bee mu manaa manaa kumoolu le ti. Bari bii n na diyaamoo, n futata karoo doolu la. Ali si ali hakatu, ɲiŋ coronavirus le n futandi jeelu to, puru ka bankoo moolu yaamari, aniŋ ka mansakundaa yaamari, karambuŋolu soroŋ, i la bankoo moo semboo soto foloo. Nasaaraalu banku jamaa ye karambuŋolu soroŋ ne, puru hakka saasaa meŋ be bankoo kaŋ, a kana janjaŋ. Wo le ye a tinna i ye karambuŋolu soroŋ, i ye activities doolu dooyandi. Ali bo politikoo kono, ali sii alu yaa. Ɲiŋ mu kuu le ti, Ala la kuu le mu. Fo janniŋ solutionoo be soto la, fo janniŋ duwaalu be jaabi la. Bari ka a fo ko a te bankoo kaŋ, ntolu maŋ wo semboo soto foloo, n te wo loŋ noo la. N naata muruŋ futata i la jaata kendeyaa la kuuɲaa to. Ko jaata kendeyaa la kuuɲaa to, jamaa be jee, i be tapaleeyaa la. Hospitalolu to jamaa be jee, i maŋ tara tooɲaa siloo kaŋ. Because booroolu meŋ si bankoo deemaa, Adama Barrow ye wolu bee suuɲaa le, i ye a samba private clinicolu to. Ntolu bee ye a loŋ, itolu ye a loŋ fanaŋ. Fo n ka kumakaŋolu mennu fo, Fo tooɲaa kumoo le mu baŋ, bari ŋa a loŋ ko kaboo bii la jamaa be hakili tu la le de. I bee tapa le. Aniŋ musoolu meŋ fanaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka baŋ tiŋo to. A bee tapa le yaa. Muŋ ne ye a tinna Gambi, n si alu ɲininkaa, fo provinces baŋ, hani bii musoolu buka wuluu jee baŋ? Ali alu faŋ ɲininkaa. Provinces, hani bii musoolu ka wuluu jee le. I diŋolu ka faa le baŋ? Hani. I baalu ka faa le baŋ? Hani. Musoo ka taa normal tiŋo to provinces, baa ye tara kendeyaariŋ, diŋo ye tara kendeyaariŋ keseŋ. Provinces. So muŋ ne ye a tinna wo ɲanta tara la Banjulu Kombo area? Musoo ye taa tiŋo to, a diŋo ye baŋ hospital, or baa ye baŋ hospital, or i ye a moyi i ye a konoo fara, or i ye a duuma fara, ali si alu hakatu n ɲe. Wo duuma faroo, wo le ka jankaroo, infection jamaa selendi musoolu la. Musoo buka naa baluu, diŋo ye tara baluuriŋ. Ali bori i la. Ali bori i la. Ali natural birth ke suwo kono. Ntolu bee wuluuta natural birth le suwo kono. Hani bii m be baluuriŋ. Woto ali bori hospitaloolu la. Ali kana taa hospitaloolu to. Because natural birth, wo maŋ soto hospitaloo to. I ko le ko hospitaloolu ye alu deemaa, bari i maŋ alu samba jee puru ka alu fara. I ka faraloo meŋ ke mansakundaa kodoo, i ka wo le suuɲaa, i ka wo le tapaleyaa. I buka naa painkiller dii ali la. Anduŋ because a te jee, i ye a bee suuɲaa, i ye a bee tapaleyaa. I ye a bee suuɲaa, i ye a bee tapaleyaa, i ye a samba private clinic-olu to. Ate wo moo kiliŋolu, by this time, i bee be Royal Victoria Hospital. 12 o'clock, 1 o'clock, i ye bori clinic-olu to. Ko, Adama, fo doolu ye fo doroŋ. Fo doolu ye fo doroŋ. N faŋo diŋo, n faŋo la elder brother diŋo, wo le be Minister of Health. Fo doolu ye fo, ali wolu doolu stop. Ali wo doolu stop. Ali i bayi dookuwo la. A maŋ soto tubaabu duu kono, a maŋ soto banku jamaa kaŋ. Niŋ i maŋ paree dookuwo ke la hospital, ali i bayi. Bari i te tara la dookuwo la hospital somandaa, i ye booroolu bee suuɲaa, i ye a samba i la private hospital, i la private clinic-olu to. Ate wo moo kiliŋolu. Niŋ i maarii Mina faa le, i ye Rose Hospital, i ye saayaa tara jee, i ye i kuu ko a banta hospital, a maŋ baŋ hospital. A maŋ baŋ hospital. A banta itolu le la clinic-o to. A maŋ baŋ hospital. A banta itolu le la clinic-olu to. I labandiŋo le ye i samba hospital. I labandiŋo le ka i samba hospital. Mennu be duŋ kaŋ saayiŋ saayiŋ, m be muru la kumakaŋo doolu kaŋ ne, puru ali si a moyi meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N na moolu faariŋo le mu ka i samba hospital. Ɲiŋ clinic-olu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Feŋ maŋ fisa feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama. A fo n ɲe clinic jumaa le ka booroolu order jaŋ? Niŋ i ka boori 10 order, 90% a bee ka bo mansakundaa la booroolu kono. Niŋ i ka 10 order, 90% o bee mu mansakundaa la booroolu le ti. Bankoo ka booroo meŋ bee samba naŋ a year, wo bee ka duŋ mintoo? Wo bee ka duŋ mintoo? I ye a bee suuɲaa, i ye a bee tapaleyaa, i ye a bee waafi ɲoo ma. End of the day, moo te proper booroo faŋo soto noo la hospital. Itolu wo moo kiliŋolu le be dookuwo la hospital. Itolu wo moo kiliŋolu le ye clinic-olu soto. Itolu wo moo kiliŋolu le ye hospital staff-olu bee sawundi i la clinic-olu to. Janniŋ i be wo loŋ na wulaaroo after 5, 6 o'clock, i ye taa Royal Victoria Hospital. Wallahi, billahi, tallahi, i ka tara siiriŋ ne 2, 3 hours janniŋ i be dispenser faŋo je noo la. M be a bee fo la le. M be a bee fo la le. Bari i ye naa Ross, i ye naa i la ɲiŋ nonsense clinic-olu to. I bee be siiriŋ jee, ate wo moo kiliŋolu. I bee bota, i bee be siiriŋ i la clinic-olu to. I ye futa wo clinic-olu to. Test la process, i ye a jawuyandi le so much. Janniŋ i be futa la boori taa dulaa faŋo to, i ka step by step meŋ taa, registration o, lab, i ye naa muru koteke, ɲiŋ i ye lab testolu le ye ɲoo kaŋ. Wallahi, ɲiŋ i maŋ i keekuu, aniŋ 1000 dalasi a ka siyaa wo ti le. Meŋ na salary be 2000, 3000, wolu be wo la bo la mintoo? Wolu be wo bo la mintoo? Niŋ i futata i la laboolu to, i ye masindiŋ kiliŋ, i ye a loo i baloo bala. I si a loo i baloo bala. 90% fanaŋ i si i yeloo taa. Haa, i si i yeloo taa. Wo yeloo fanaŋ, muŋ na Gambi, kurundiŋyaa jamaa le be jaŋ aniŋ bii. Niŋ i maŋ i keekuu, i si yeloo tube saba naani bee taa i baloo kiliŋo bala. Wo yeloo fanaŋ, i ka naa muŋ ne ke a la, i ka moo yeloo saba baloo kono, i ka naa muru, i ka a tube, i ka a sodi dulaa to. Niŋ i be test ke la, ŋa a miira domandiŋ kaaɲanta puru ite be wo maarii test la meŋ. Nte ye koroosi jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ de. Because n niŋ alu bee be jaŋ ne. N niŋ alu bee be jaŋ ne. Aniŋ wo yeloo fanaŋ, i ka i kafu ɲoo kaŋ ne, i ka taa naa, i ka i waafi. I maŋ boori dii n na, n maŋ boori soto noo i bulu, ŋa testolu bee joo, ŋa naa muru koteke, i ye n yeloo wiide n baloo kono, i ye naa muru koteke, wo yele kiliŋo, i ka naa muru koteke, i ka wo waafi. Ɲiŋ clinic-olu ka wolu bee ke. I si naa muru koteke, i ye i diagnose. I maŋ taa maŋ bee ye. Itolu kana a loŋ ko ite ye moo soto tubaabu jamaanoo kono de. Itolu kana a loŋ ko moo be ite bulu le meŋ ye semboo soto. Wallahi liyajim, i si i admit ɲiŋ private clinic-olu to. I si i admit jee. Wo admission o a fuuta ɲaa wo ɲaa every day. 1500 lem above. Every day. Janniŋ 1 week, 2 weeks, 3 weeks, ite si wo tara every day, itolu miŋ na i be ite check la. I be drips loo la i ye. Sometimes maybe wo drips olu fanaŋ faŋ, n ko le sometimes, maybe wo drips olu fanaŋ kono, i ka pompi jiyo le loo jee. Gambiyanoolu ŋa ɲiŋ mentality soto, i ye jiyo loo moo ye, wo le mu ɲiŋ ti a be jaata kendeyaa soto kaŋ. Fo meŋ be wo jiyo kono, ite wo ye wo loŋ ne baŋ, wo koyita ite ma le baŋ? Fo ɲinnu ka jii kenseŋo le loo ite ye, i charge laaraŋo la. Hey, kurundiŋyaa jamaa le be jaŋ aniŋ bii. Tapaleyaa jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ bii. A bee te bo noo la tili kiliŋ de, bari fo ŋa a fo. Fo ŋa a fo puru i si a loŋ ko ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Fo ŋa a fo i si a loŋ ko ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ. N maŋ tu a lombaliyaa de. Ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ de. Anduŋ i be bo la le. I be bo la le de. Bari n na health service, fo ŋa keloo ke wo to aniŋ bii. Fo mansakundaa ye wuli, a ye keloo ke wo to aniŋ bii, tiliŋo doolu ye ke jee. Fo mansakundaa ye wuli, a ye keloo ke wo to, tiliŋo doolu ye ke jee. Because bankoo la foloo foloo mu wo le ti, jaata kendeyaa. Anduŋ tiliŋo maŋ tara jee. Tiliŋo maŋ tara jee. A dookuulaalu maŋ tara sila tilindiŋ ke kaŋ. I maŋ tara sila tilindiŋ ke kaŋ, health service. A dookuulaalu semboo jamaa be jee. N ka muru ate wo kuma kiliŋolu le kaŋ, i bee niŋ Pansuŋ private clinic-olu le ma. Ali buruka, ali soroŋ. Wo boori kiliŋolu, i te proper booroolu saŋ na alu ma, i si i suuɲaa mansa bulu, i ye i samba i la private dulaalu to, i te i waafi la alu ma, i si alu admit hospital, i la clinic-olu to, fo janniŋ i ye wrong diagnose dii alu la, saayaa ye naa alu kaŋ, i ye naa rush, i ka i samba hospital. Wo le be keeriŋ bii. Wo le be keeriŋ Gambia kono jaŋ. Mennu be looriŋ Brusubi surrounding turntable, ali i ɲininkaa every day. Ambulance o ka siiɲaa jelu le ke Kombo kono ka taa Banjunu. Every day. Fo muŋ ne ye a tinna janniŋ moo bi taa moo samba la private hospitaloo to, fo ali ye a muta jee, ali ye wrong diagnose dii a la, ali ye i maarii ɲolu la kodoolu taa i bulu? Woto muŋ ne ye a tinna ali te i samba la Royal Victoria Hospital? Hani ali te i samba noo la jee, because atolu moo kiliŋolu le booroolu be suuɲaa jee. Atolu moo kiliŋolu le booroolu be suuɲaa jee. Ali maŋ mennu suuɲaa jee, wo le masiŋ baalu ti. So ali ye i samba jee, scanning ke, i muruta naŋ ali kaŋ naŋ. Ali ye i la kodoolu bee muta i bulu. Ali ye i laandi hospitaloolu to. Ali ye i laandi ali la clinicoolu to. Fo doolu ye correct de. Hani niŋ n maŋ semboo soto, bari n ŋa daa soto, n si a fo. N si n na moolu mennu lafita i lamoyi la, n si i encourage noo, i kana laa alu la. I kana laa alu la, tooɲaa te ali bulu. Ali bee tapale, ali bee bandi. Atolu ka meŋ ke, wo le dangerous ta faŋ ka taa bank robbery. Wo le dangerous ta bank robbery ti. Ali be tapaleyaalu meŋ na, wo le dangerous ta bank robbery ti. So niŋ alu maŋ paree wo la, wallahi n be alu faɲa-faɲa la le. N baadiŋ Gambiyanoolu mennu ye a loŋ ko diyaamulaalu le mu, ali ŋa wuli ŋa ɲiŋ kuwolu fo mennu important, ali alu daa bo politikoo to. Politikoo mu maakoyi ŋa baraka kuu le ti. Ali ŋa n na bankoo diŋolu jiibee, meŋ mu i la saama ti, meŋ mu i la ɲaatotaa ti, ŋa wolu faasaa. Ɲiŋ politique partiyolu bee, i bee mu maakoyi ŋa baraka le ti. I bee mu wo le ti. Bari ɲiŋ kuma siifaalu, a te diyaa la jamaa ye, mennu ye a loŋ ko i be tapaleyaalu la, aniŋ kurundiyaa. Because i ye a loŋ ne ko tooɲaa le be fo kaŋ. Ŋa a miira bii, n ɲanta n ɲaa tiliŋ na wo le la, n na bankoo la saama la, n na dindiŋolu la future. Bari n ka kuriyaa doolu je jee, n ko n ka n daa loo politique partiyolu le kaŋ, n be bula la i nooma ka i faasaa, n be moolu kajafi la, n be kumoolu fo la ɲoo ma mennu maŋ soto. Bari nte la miiraloo to bii, n ɲanta loo la n na bankoo la saama le kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko n diŋolu niŋ n mamariŋolu la saama le mu, wo le mu ɲiŋ ti ko jaata kendeyaa wo le mu foloo ti, aniŋ n na domoroolu la. Bari n foota wolu la, n maŋ footaa soto wolu to. Wallahi woto n be tarde kaŋ ne. N be tarde kaŋ ne. Ŋa ɲiŋ kumakaŋo jamaa meŋ fo, a si ke ŋa n faŋo la moolu maa le. Bari wo te a tinna n te a fo la de. Wo te a tinna n te a fo la. Anduŋ ŋa a loŋ ko a te diyaa la jamaa ye, bari wo te a tinna fanaŋ n te a fo la. Bari moolu ye a loŋ, lamoyirilaalu ye a loŋ, foorilaalu fanaŋ be jee le mennu ye a loŋ ko fo ɲiŋ kumakaŋo meŋ ka fo, fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, ɲiŋ kumakaŋo mennu ka fo, fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte ɲiŋ bankoo kaŋ. N bee be jaŋ ne. N bee be jaŋ ne. Bari ŋa a fo loo daameŋ to, coronavirus be jaŋ ne. Hani n te sila baa samata, ali kana buloo dii n na, ali ŋa buludiŋ buloo tu jee, ŋa gaadariŋ tu jee. Coronavirus be jaŋ ne. Because n maŋ dalili je meŋ si a tinna ko, ali ko a maŋ tara jaŋ, n maŋ wo je. N maŋ wo je. Anduŋ n maŋ sila je fanaŋ meŋ si a tinna ko, ali ko a maŋ duŋ noo Gambia. N maŋ wo fanaŋ je. Coronavirus be Gambia. Ali a loŋ wo ɲaama, i mansakundaa wakiili taa, i ye karambuŋolu soroŋ. It's fine, i ɲanta karambuŋolu soroŋ na le. I mansakundaa ye a jiibee, soke, i te karambuŋolu soroŋ na fo niŋ moo 100 jamaa faata, wo fo niŋ docteur kiliŋ fula kalante ye wuli ka a fo ndi coronavirus be Gambia le. No, wolu jamaa te wuli la. Wolu jamaa te wuli la ka wo fo. Because hani niŋ i ye a masiŋo soto, hani niŋ a tara i ye a loŋ moo bala, i te a fo la. I te a fo la. Because wolu bee mu bandiyo le ti. 99% Gambia doctorolu bee bandi. I bee bandi. I bee bandi. Gambia doctorolu bee bandi. I bee moo kuruŋ. I bee moo kuruŋ. N si meŋ fo noo n dokoolu niŋ n baariŋ musoolu ye, aniŋ n diŋolu ye. Ali bo hospitalolu to, ali kana taa wuluwo la hospitalolu to, ali kana leela. Ali wuluu suwolu kono. Nte le ye a fo ali ye. Ali wuluu suwolu kono. N ka a ke ɲaameŋ nuŋ, N baaɲolu ye n wuluu wo le ɲaama. Ali kana taa hospitaloo to wuluwo la. Ali wuluu suwolu kono. Baawo moo mennu wuluta, niŋ moo 10 wuluta hospital luŋo kono, moo naani, luulu, wooro, i ka i bee konoo fara le. I ka i bee konoo fara le. Anduŋ maybe jamaa bi jee, i si i fara duuma, Ala ye ali hakatu n ɲe. Wo faraloo kono infection ka naa wo le to. I se bono i diŋo to, wo ye bono i faŋo to, wo i la moolu ye bono i fuloo bee la. N ka wo bee le je jaŋ. N ŋa ali ɲininkaa kotetee. Muŋ ne mu ali la daliiloo ti, lopitaanoolu, muŋ ne ye a tinna ali te musoolu bula la i ye wuluu i faŋ ye? Gambi, ali ali faŋ ɲininkaa. Ɲaa se ke noo provinces, musoolu be wuluu la i faŋ ye. Muŋ ne ye a tinna a te korita ke la Banjul Hospital, muŋ ne ye a tinna a korita ke la Serekunda Hospital, muŋ ne ye a tinna a korita ke la Brikama Hospital? Ali ali faŋ ɲininkaa wo la Gambi. Muŋ ne ye a tinna musoo wo musu donta wo hospitaloo to, i be i fara la le, wo ye adjust puru i ye wuluu. I buka naa correct booroolu dii i la. Diŋo se faa infection la, wo baa ye faa infection la. Jamaa be jee fanaŋ, i maŋ taa maŋ be, i bee se faa. Wo wuluu dulaa to i bee se faa. Feŋ maŋ dimi meŋ ye wo sii. Ala la luwo loŋ. Wo le ka ke ɲiŋ hospitaloolu to. Muŋ ne ye a tinna ali be musoolu operate la? Muŋ ne ye a tinna ali te i maakoyi la i taa natural birth? Musoo niŋ tiŋo be futa la jee doroŋ, atolu la hamoo mu meŋ ti foloo, foloo, foloo. Ali ye a selendi santo. Ayi, ŋa n daa loo ali kaŋ, ɲiŋ hospitaloo be soroŋ na hani bii faŋ. Ali i bo i to, ali kana taa jee. Ali kana toŋ ali la musoolu ye taa. Royal Victoria Hospital is the worst. Musu wo musu tiŋo dunta jee, wallahi, ɲiŋ maŋ i ke kuu, 99% i kendoo buka bo jee. Ali te musoolu bula la baŋ i ye taa natural birth la. Because haka, ali ka operationoo meŋ create, ali ye hourolu safee. Gambi. Ali be miira, ali be mansa la kodoo tapaleyaa la padeemoo la. Ali ye naa muru koteke, ali be mansa la kodoo tapaleyaa la ka hadamadiŋolu niyo bondi duniyaa kono. Ɲiŋ doolu te ke noo la. Ɲiŋ doolu te tu noo la jee, i te fo noo la. Ali be mansa tapaleyaa la siloo bee la. Ali be a tapaleyaa la padeemoolu la. Ali ye naa muru koteke, ali be hadamadiŋolu niyo tiɲaa la. Puru danko doroŋ, ali ka serviceolu mennu ke, ali ka hourolu mennu make. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Kori kayira? Kori kayira? Kunuŋ kunuŋ jaŋ ne, n kafuɲoomaa, n te a too fo la. A foota a musu niŋ a diŋo la. Dindiŋ merento. Muŋ na tiŋ? I ko moo jaŋ dammaa le to. Wo te ke noo la, wo te tu noo la Foobali. Wo te tu noo la Foobali. Wo to ite maarii mu haasidiyoo le ti. Ite maarii mu munaafikoo le ti. N te alu kanu la fo ŋa alu kanu ka tambi n faŋo ti. Wo te ke noo la. Wo te tu noo la Foobali. Fo ŋa a fo. N naaɲolu, ali alu diŋolu muta suwo kono. N baaɲolu ye n wuluu ɲaameŋ, ɲiŋ lafita, ali ŋa muru wo sila kiliŋo kaŋ. Musoolu be jee le mennu ka konoo muta. Mennu ka musoolu maakoyi i ye wuluu. Provinces hani bii wo le be keriŋ jee. Ali ŋa muru jee. Bari hospital kuwolu maŋ correct jee. Fo niŋ kuwolu correcta. Ali kana alu tiŋolu samba hospital. Ali kana alu musu timmaalu samba hospital. Waati kiliŋ fula i buka wo dii noo i diŋo la. Wo kamma itolu fee le. Nte ye musoo soto le, futuu musoolu le be m bulu, diŋolu le be m bulu. I bee wuluuta hospital le. Anduŋ m be tooɲaa fanaŋ fo la, n se jee maa. Meŋ ye a loŋ ko tubaabu duu le. N tiŋo ye nte la musoo maa, a si taa hospital. I ye a sumaŋ, i ye a jiibee. Niŋ i ye a sumaŋ, i ye a jiibee ko, ɲiŋ na wuluu waatoo maŋ sii. I si a fo a ye taa i ye naa wulaaroo. Niŋ i taata, i naata wulaaroo, i si a fo hani a dasata le. Wulaaroo fanaŋ ye sii. I si i sumaŋ koteke, i si a fo hani a dasata le, problème te jee. Bari i si i maakoyi, i ye a je ko dimoo be i batandi kaŋ ne. I si i maakoyi, i ye i sindi, i ye i laandi hospital. I te boori dii la i la de. Bari i si a fo mennu naata i visit, wolu ye sii i bala puru i si i kacandi. Diŋolu be siiriŋ i bala, i si i kacandi Ala niŋ kiilaa kaŋ. Bari dimoo bi taa, a bi naa, dimoo bi taa, a bi naa. Muŋ na ɲiŋ mu Ala la kuu le ti. M baa musoolu jamaa be jee, n ka meŋ fo atolu ye a loŋ. Sometimes a si taa tiloo bee la, fo i ye i bula tili fulanjaŋ kono. Tiŋo be musoo la. I si i maakoyi, i ye jiyolu dii i la. I te boori dii la, ɲaa maŋ ke jiyo ti. I naa every 2, 3 hours, i ye i la temperature check. Nasaaraalu ka wo dammaa le ke. Aniŋ booroo faŋo i te a dii la i la. Bari every 3, 4 hours, i bi taa i bi naa, i bi taa i bi naa, i bi taa i bi naa, i bi taa i bi naa. I niŋ dimoo. Atolu ye a loŋ mennu be tubaabu duu, fo n ka meŋ fo, fo kuu sotoriŋ, fo faniyaa. Baawo n loota a kunto, kiliŋ te, fula nte, saba nte, naani nte, diŋ seyi. Be moo meŋ baa faa meŋ bulu. Bari waatoo doo be jee, ite meŋ mu faa ti, i se pisaali. I si taa dokitaroolu kaŋ. I se jele, i si a fo, no, tus nte, it's normal. N na musoolu, atolu meŋ be tubaabu duu, ali ye a loŋ n ka mennu fo. Bari Gambi, wo buka ke jaŋ de. N tiŋo ye moo maa doroŋ, waati kiliŋ fula doroŋ, i ye a selendi santo ko i ye a fara. Wo le ka ke Gambi. N na musoolu mennu be tubaabu duu, ali ye a loŋ n ka mennu fo, fo tooɲaa nte, fo tooɲaa nte. I musoo ye tiŋo maa, a si tili kiliŋ fula bo. I te i fara la, i te tus ke la, i si i maakoyi, i ye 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 i maakoyi. Fo Ala la deemaaroo kaŋ, i ye wuluu i faŋ ye. Tubaaboo wo ye muroo loo meŋ bala. N ko, londoo bee kiliŋ. Dokitari karannaa jamaa le be ɲiŋ hospitaloolu to. Anduŋ nasaaraalu la karaŋo londoo wo le be ali fanaŋ bulu. Nte niŋ atolu bee ye jamaa ye jee loŋ ne. Anduŋ ɲiŋ lopitaani tii jamaa ye nte fanaŋ loŋ ne. Ali ye a loŋ n ka meŋ fo, fo tooɲaa nte, n te alu too fo la de. Bari niŋ alu maŋ a kaaɲaŋ, n si alu toolu fo kiliŋ kiliŋ. N si alu toolu fo kiliŋ kiliŋ. Anduŋ ali la businessoo be taa wo le fanaŋ fee. Baawo ŋa a je le Ala la luwo luŋ ambulansoo ka bori jee le ka atolu la hospitaloo to ka taa Royal Victoria Hospital. Baawo ŋa a je le Royal Victoria Hospital, Ala la luwo luŋ musoo meŋ ka faa tiŋo to jee. Gambi, ali si alu hakatu n ye, ŋa kuma fo jaŋ meŋ maŋ alu faasa. Bari ŋa kumakaŋolu meŋ fo jaŋ, Ala niŋ kiilaa ye a loŋ, anduŋ jamaa fanaŋ ye a loŋ. Fo kumakaŋolu manaa kumalu le mu, fo tooɲaa kumalu le mu. Ali si alu hakatu n ye, kumoo maŋ diyaa, bii mu juma luŋo le ti. Bari n be daŋ na ali ye jaŋ ne fo waati koteŋ, bari tooɲaa maŋ tara taa kaŋ de. Health service tooɲaa maŋ tara jee. Tooɲaa maŋ tara jee de. Meŋ mu tooɲaa ti, wo maŋ tara taama kaŋ jee. M maŋ a loŋ fo a ɲaatonkoolu ye a loŋ, fo mansa ye a loŋ meŋ be keriŋ jee. Bari ɲiŋ private clinicoolu kiliŋ te jee meŋ be tooɲaa baara kaŋ Gambiyanoolu la. Anduŋ mansa la kodoo jamaa le ka duŋ itolu kaŋ. Because jamaa be jee, i niŋ mansa la kaatoo le ka naa. Komeŋ Gamtel ɲolu to, aniŋ mansa la ɲiŋ dookuulaa jamaalu to, i jamaa be jee, they are registered in this private hospital. So a ka munta ko, niŋ i ye a jiibee, i mansa maŋ falindiroo ke, wolu ka kodoo soto kara saboo bee la. ka kodoo soto kara jamaalu la. I be kodoo soto la, i be mansa la booroo suuɲaa la, i be kodoo soto la, mansa la peesantoolu meŋ mi naa, i be kodoo soto la, local moolu meŋ fanaŋ mi naa. Woto mansa, wo kuwo miira baŋ? Woto wo kuwo miira baŋ? A ka munta ko mansakundaa faŋo be ɲiŋ private hospitalolu maakoyi kaŋ ne ka i enrich. Because Gamtel moolu, m be a je fo la saayiŋ. Gamtel moolu jamaa le be registering Afrique Med. M be naa saayiŋ. Gamtel. Jumaa le taa mu Gamtel ti? Mansa le taa mu Gamtel ti. Gambia le taa mu Gamtel ti. Mansa ɲanta a la moolu bondi la le ɲiŋ private hospitaloo to. A ye i register back to their main hospital. Wo le mu Gambia taa ti. Ali n tooɲaa fo n faniyaa. Ɲiŋ hospitaloo be mansa bulu, hospitaloo be bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna mansa la moolu be register la under private hospital? Nte ka a bee fo le de, n ŋa a fo waatoo siita. Woto mansa faŋo be ɲolu, mansakundaa be ɲolu deemaa kaŋ ne puru i ye kuruyaa baara. Anduŋ moo morondiŋ be dookuwo la, wo ɲiŋ Gamtel or Gamcel, ɲiŋ taata Afrique Med, wo biiloo ka bo naŋ mansa le bulu. Mansa le ka naa muru ka wolu private hospitalolu joo koteke. Mansa a loŋ ko, i ka kodoo dii ɲolu la le ko siiɲaa saba. Fo n tooɲaa, fo n faniyaa. Niŋ i ye i joo i la dookuulaalu kunto, i ye naa muru koteke itolu moo kiliŋolu, i ye i la booroo suuɲaa, i ye naa muru koteke i la bankoo diŋolu, i ye wolu tapaleyaa. Woto ali hospitalolu soroŋ. Ali hospitalolu soroŋ. N na ɲiŋ kumakaŋolu te diyaa la. Ali hospitalolu soroŋ. Ali ye private clinicolu buuɲaa. Baawo mansa faŋo le be wolu faasaa kaŋ. Mansakundaa faŋo le be private hospitalolu faasaa kaŋ. Tooɲaa, m be ite fanaŋ too fo la le mansa. Adama Barrow, i ye a tara wo le ɲaama, bari a bondi, ɲiŋ si a bondi noo. I bondi, ɲiŋ si i bondi noo. Mansa la service maanoolu, let they go back to the Royal Victoria Hospital. Or let they go back to the mansa la hospitalolu to. Ali i la kaatoolu block. I kana taa ɲiŋ clinicolu to. Government, a be faniyaa daŋ. A be tapaleyaa. I ka millions, millions le muta taxpayer la kodoo kono. I ka million, million le muta mansa la kodoo kono. Fo itolu si meŋ ke noo. Fo muŋ ne ye a tinna Royal Victoria Hospital te wo ke noo la? Ali ali faŋ ɲininkaa, because itolu wo moo kiliŋolu le be dookuwo la jee. Itolu wo moo kiliŋolu le be dookuwo la jee. Sambi n ye montoroo jiibee, 11, 12 le ka naa sii. Saayiŋ i be i la bagaasoolu paak kaŋ ne, i ye booroo boori se duŋ noo i la handbagolu kono. Booroo boori importanta, i ye a ke i la bagoolu kono de. 12, 1 o'clock be sii la. I ye finti, i buka control soto. Baawo security guardolu mennu be looriŋ, booroo caaboo be nte bulu, ntelu be booroolu kunto. Security guardolu, wolu maŋ tara feŋ daa to jaŋ. Ɲaa maŋ ke joo mutoo ti mansa bulu. Baawo i te taa, i ye wolu moo kiliŋ na bagoolu jiibee, wo saamoo i se fo i la dookuwo la. Moo be tambi la, i ka buka feŋ moyi, yes sir boss, yes sir boss. Yes sir boss, wo le be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu tiɲaaroo ti. Yes sir boss, wo le be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu tiɲaaroo ti. Mansakundaa le ye ɲiŋ Royal, ɲiŋ clinicoolu deema. Niŋ i ye mansakundaa la dookuulaalu jamaa be jee, bee be register ɲiŋ clinicoolu le to. Kuraŋ te i la, feŋ wo feŋ te i la, hani kundimoo ye i muta. Itolu le mu wo, faa le mu wo, baa le mu wo, i diŋolu le mu wo, i musolu le mu wo, bee. Bee be register ɲiŋ clinicoolu le to. Tooɲaa, clinicoolu fanaŋ, niŋ i ye i blame kara doo la, fo i ye mansakundaa fanaŋ blame kara doo la. Tooɲaa, ŋa a loŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, i ye a tara wo le ɲaama, bari a bondi, a faliŋ. Niŋ i ye i faliŋ, i be i semboo talaa la le. Niŋ i ye i semboo talaa, i ka booroolu meŋ suuɲaa, wo fanaŋ be talaa la le. Because i la moolu ti taa jee. Niŋ i ye a jiibee, i ka feŋ ne suuɲaa, i be meŋ waafi noo la. Wo be meŋ ke la mansakundaa ye biiloo to. Bari niŋ i ye a jiibee ko, ŋa ɲiŋ boori kaari suuɲaa, bari mansa la moolu maŋ tara naa kaŋ saayiŋ, n be a ke la ɲaadi? Fo niŋ i taata a waafi de from the Senegal or Guinea Conakry or Guinea Bissau. But maybe fanaŋ, wo fanaŋ te sooneyaa la i bulu. Bari niŋ i ye siloo doolu jiibee, a ka munta ko mansakundaa faŋo la londoo maŋ futa wo to ko ɲiŋ le be keeriŋ. Ɲiŋ le be keeriŋ. So ɲiŋ saboolu bee, mansakundaa la maakoyiroo, wo le be ɲiŋ clinicoolu bee deemaa kaŋ. I ye n na booroolu suuɲaa, i ye a samba i la clinicoolu to. I ye n na mansakundaa la dookuulaalu fanaŋ, wolu fanaŋ ye naa saasaa meŋ be i la, wo te tara la i la, itolu ye diagnose, i ye safeeroolu ke, i ye booroolu safee i ye. Wo i niŋ i la checking, i ye check meŋ na, i maŋ check meŋ na, meŋ be keeriŋ, meŋ maŋ tara keeriŋ, i ye safeeroolu ke, i ye a biiloo kii mansakundaa ye wo joo koteke. I ye naa muru koteke i la bankoo diŋolu, kuraŋo meŋ be i la, meŋ maŋ tara i la, i ye samba i la clinicoolu to, i ye i muta jee, i ye i la moolu la kodoo tiɲaa, i ye i la moolu jikoo fanaŋ laa i kaŋ, ko i be i jaara noo la le, i te i jaara noo la, i ye naa muru koteke, i njalaari minaa i kaŋ, waatoo lemu i ye i bondi i la clinicoolu to, i ko a banta Royal Victoria Hospital. Jaŋ i ka wo le moyi de, a banta hospital. I buka a moyi ko a maarii banta Africamed, a banta a tondi another clinic loolu le to. I buka wo moyi jaŋ. Bari wo mennu banta, ali i la moolu ɲininkaa i folota miŋ to. I bee folota ɲiŋ private clinicoolu le to. So i ye naa baŋ hospital. Hospitaloo fanaŋ ka tookuyaa soto wo doolu to. Hospitaloo mu buŋ ɲimmaalu le ti jaŋ. Haa, buŋ ɲimmaalu le mu. The same moolu mennu be dookuwo la hospitaloolu to. 12, 1 o'clock, i ye i la baakoolu samba, i ye taa ɲiŋ private clinicoolu to, i ye tara dookuwo la jee. Salary fulaloolu fanaŋ be wo taa la. Tiliŋo maŋ tara keeriŋ. Tiliŋo, wo maŋ tara jee de, hani bii de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.